Yini Pirates, yini Pirates, yini. Yo, hayi. Saka ndayibona mna itim. Ikiwi team ngathi kutyiwa imali yegranti. Hayi. Hayi, Kiwi team ingathi kutyiwa i-ARVs. Hayi. Yo, hayi. Yini Pirates. Yini. Ikiwi team ingathi kutyiwa imali yomnikelo ecaweni nezishumi. Hayi. Intoni lo usenza? Hayi wena. Hayi. Ikiwe mani itim. Ingathi kutyiwa umarhosha. Hayi, namantombazana abasatyiwa kangaka. 6 round abasayimeli kwayimeli. Yo.